Okay, so we have started the diminishing balance method, and after completing the question number 11 and 12, now we are going to discuss the question number 13. Okay, it's a little bit different question because in this question, the machinery which the firm has been purchased, that has been sold out. Okay, that has been sold, that is been sale out. So in that particular situation, what we have to do? Now we are going to discuss and we are going to do this question. Okay, so in this question, a firm purchased on 1st April 2009 a second hand machinery for 36,000 and spent 4,000 on its installation. Okay, on 1st October in the same year, another machinery costing 20,000 was purchased. Okay, so now first of all, 1st April 2009, a machinery 36,000 purchased and spent 4,000 on its installation. So the total cost of machinery will be 40,000. 40,000. Yes. Write it down. Okay. Now you can see in the same year means in the same year, that means in 2009 only. One machinery has been purchased on 1st of April and the another machinery has been purchased on 1st of October. 1st of October. So the next machinery has been purchased on 1st of October. So October 1st to bank account 20,000. Now, this is another machine and this is another machine. Now, while calculating the depreciation, you have to be very careful about the dates. Okay. So 2010. Now tell me, depreciation will be calculated on first machinery how much? Who is going to tell me? Shagun. Shagun, switch on the camera and tell me what will be the depreciation of first machinery. Shagun. Shagun, I'm asking you. Shagun, Yes, ma'am. what will be the depreciation of first machinery? मैम आई डोंट नो मैम मैंने प्रीवियस मैंने प्रीवियस क्लास नहीं अटेंड की थी Now, how will you understand? You must go through the videos which I have sent, okay? यस मैम Okay. बेटा क्लासेस मिस मत किया करिए. अब क्या आपको इस क्लास में समझ में आएगा बताइए? Okay. Next one. सार्थक. सार्थक शुक्ला. Yes, ma'am. Yes, tell me what will be the depreciation in the machinery of 1st of April? 40,000 minus 12. The rate of depreciation is given 10%. Ma'am, 36,000. How 36,000? Tell me. Ma'am, the machinery price on 1st April was 40,000, and we are deducting 10% of 40,000, so we will minus 4,000. So I am asking the depreciation, na? The depreciation amount is 4,000. Sorry, ma'am. You are telling the 1,000 amount. balance. Okay, good. So depreciation amount will be for
4,000. So we will write by depreciation of first machine. That will be 4,000. Yes. Next one, Unnati. Unnati Maurya. Unnati Maurya. Yes, Unnati. Tell me what will be the depreciation of second machinery? Ma'am, 1,000. 1,000, ma'am. 1,000. How? Tell me 1,000 you have calculated. One thousand. How you have calculated? The second machinery is of 20,000. And the 10% will be 2,000. Then how have you calculated? Why 1,000 will be deducted? Ma'am, Reason out for your answer. You are giving the correct answer, but reason out. Why this 1,000? Because 10% of 20,000 will be 2,000. Unnati, this should not take time. You should be very quick in your answer. Ayush Yadav. Ayush? Yes, ma'am. Yes. Yes, ma'am. Yes. Tell me. Yes, Ayush. Ma'am, Tell me. 2,000. Huh? Ma'am, 2,000. 2,000. Why? Ma'am, because 20,000 was deducted by 10%. Everyone, listen to me very carefully. I told you while calculating depreciation, you have to be very careful about dates. On which date this machine has been purchased? 1st of October. Yes, ma'am. So from 1st of October, you have to calculate the depreciation. Right? yes, ma'am. October, November, December, January, February, and March. How many months? 6 months. 6 months. So for 6 months, the depreciation will be calculated. 20,000 into 10 by 100 into 6 by 12. For 6 months, the depreciation will be calculated and it will come 1,000. Now have you understood how this 1,000 has been come? Yes, ma'am. Yes, Okay. Now we have to go take out the balance. So, by balance, first and second. First machinery is of 40,000. So 40,000 minus 4,000 will come 36,000. Second machinery was of 20,000. So 20,000 minus 1,000. That will come 19,000. Okay. Now take out the balance and tell me what will be the answer. What will be the balance? 55,000. 55,000. And here the total will be 60,000. Now, in the next year, when you will calculate the depreciation of this machinery, how much you have to calculate? Tell me. In the second year, when you will calculate the depreciation of second machinery, how much you will write the depreciation? बताइए.
Who is going to tell me? Alvina, Fatima? Alvina? Yes, ma'am. Yes, tell me. In the next month, how much depreciation will be calculated for this machinery of 20,000? You people have to be very attentive in class. Okay. Otherwise, there will be no use of attending the class if you are not attentive. If you are understanding whatever I am saying, say yes. If you are not understanding, say no. Freely say no. No, ma'am. I will tell you again. But there is no use of just sitting like that only. Just like that. No. Just because of you people, the irregularity of you people are not able to understand a single word in any class. Why? Because you have not attended the first class. Then how will you understand this? Huh? And when you will not understand, the interest we will lose. You will lose your interest from study or attending the class of accountancy. Why? Because you people are irregular. Whenever I'm asking, only 2, 3 people, 4 people are there. Though those who are giving the answer, then I can understand they are the attentive in class. They are the students who are attentive in class. Why? Because you have not attended the previous class in the morning. That's why you are not able to give the answer. Namira? Yes, ma'am. Yes, tell me, what will be the depreciation of this machinery in next year? 2,000. Yes. Why? Ma'am, because it will be calculated from March 31st to next year of March 31st. 1st of April to 31st March. Yes, ma'am. 1st of April to 31st March. Yes, this is the correct answer. Why? Because these people are regular. They are regularly attending my classes. Okay, now you have to continue with this question and take out the next year fast. Till 2011, you have to calculate the depreciation and tell me what will be the depreciation. Now, this is 36,000 we will take out in then 2010. 'Now we have taken out the balance. Now again we have to calculate the depreciation on these machineries. Okay. So 36,000, 10%. How much? 3,600. 19,000, 10%. 1900. Yes, because on 19,000 there will be 10% depreciation for whole year. Okay. So 3,600. 3,600 and 1,900. Okay. That will be 5,500. Now we'll take out the balance. From this 36,000, 3,600 will be deducted, and from 19,000, 1,900 will be deducted.
This is the balance. Have you understood this much? इतनी चीज सबको समझ में आ गई अभी? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Now we will move to the next. Next in, see, it is written that on 1st of October 2011, the machinery bought on 1st of April 2009. That means they are talking about this machinery. That is of 40,000. Okay. On 1st of October 2011, the machinery bought on 1st April 2009 was sold off. उसको बेच दिया गया 12,000 में. And on the same date, a fresh machine is purchased for 64,000. Okay. See, 2011 में उन्होंने जो मशीन 2009 में 40,000 की खरीदी थी, वो कितने की बेच दी? 12,000 की. तो सबसे पहली चीज, हमें तो लॉस हुआ. लॉस पे बेचा हमने? बेचा लॉस पे या नहीं बेचा? बताइए, बोलो भाई. Yes, ma'am. हमने लॉस पे बेचा. ठीक है. वो मशीन ma'am. अभी कितने की है, ये बताइए पहले. वो मशीन अभी कितने की है? अभी उसकी कॉस्ट क्या है? जो मशीन 32,400. 32,400. पहले तो हमें से बैलेंस ले लें. अब यहाँ पे हम देखेंगे, सबसे पहले एक चीज ये बताइए कि मान लीजिए आपने कोई फोन खरीदा 50,000 रुपीज का. ठीक है, एक फोन खरीदा 50,000 रुपीज का. आपने क्या किया, उसको 2 साल बाद सोचा कि अब हम इसको बेच देते हैं. ठीक है, तो क्या वो पूरा 50,000 का बिक जाएगा? ये बताइए. No, ma'am. क्यों? मैम क्योंकि एसेट्स की वैल्यू जो है टाइम के साथ डिक्रीज होती रहती है. डिक्रीज होती जाती है. तो क्या हम ये कहेंगे, मान लीजिए हमने उस फोन को 25,000 में बेच दिया. ठीक है, तो क्या हम ये कहेंगे कि 25,000 का हमें लॉस हुआ? ये बताइए. क्योंकि आपने वो फोन 2 साल तक यूज किया, तो उसकी वैल्यू में भी तो कमी आई होगी ना. ठीक है, आई होगी कमी. यस मैम. तो अगर हमारे उस फोन की वैल्यू में कमी आई है, तो जाहिर सी बात है
हम ये तो नहीं कह सकते कि अगर हमारा फोन 50 का था 25,000 में अगर बिका है तो हमें पूरे 25,000 का लॉस हो गया। क्यों? हमने तो फोन यूज भी किया है, वी हैव यूज्ड द Yes, फोन। ma'am. तो उसके लिए Yes, हमें ma'am. क्या करना होगा, हमें 2 साल का कम से कम डेप्रिसिएशन निकालना होगा कि कितना डेप्रिसिएट हुआ हमारा फोन होगा। Yes, ma'am. तब हम Yes, जान ma'am. पाएंगे कि आखिर हमें जो डेप्रिसिएशन को कैलकुलेट करने के बाद, डिडक्ट करने के बाद, जब हम सेल वैल्यू को डिडक्ट करेंगे तब एक्चुअल हमें पता चलेगा कि हमें कितना लॉस हुआ। डायरेक्टली तो हम नहीं कह सकते कि हमारा 50,000 का फोन था, हमने 25,000 का बेच दिया, हमें पूरा 25,000 का लॉस हो गया। क्यों भाई? हमने उसे यूज भी तो किया है, Yes, राइट? ma'am. तो सबसे Yes, पहले हम ma'am. क्या करेंगे, उसमें से डेप्रिसिएशन डिडक्ट करेंगे। तो जो मशीनरी, क्योंकि हम डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड यहाँ यूज कर रहे हैं, तो जो मशीन यहाँ पे 40,000 की थी, आज उसकी कॉस्ट है 32,400, ठीक है? और उसको हम बेच कब रहे हैं? 1 अक्टूबर को बेच रहे हैं, राइट? 1 अक्टूबर को बेच रहे हैं। Yes, ma'am. कितने में बेच रहे हैं? 12,000 में, राइट? तो 12,000 में बेच रहे हैं, तो उसको लिखते हैं Yes, यहाँ ma'am. पे, लिखते हैं बाय बैंक। जो सेल अमाउंट होती है उसको लिखते हैं बाय बैंक। ओके, बाय बैंक 12,000। ऑल राइट, अब 12,000 तो हमने कर दिया, बाय बैंक 12,000। अब हमें क्या करना, और कब हमने सेल किया है? 1 अक्टूबर को सेल किया है। डेट डालना कभी मत भूलिएगा। यानी कि जब तक हमने 1 अक्टूबर तक हमने मशीन को यूज किया है, वो यानी कि मशीन को हमने 1 अक्टूबर तक यूज किया है, यानी 1 अक्टूबर तक हमारी मशीन डेप्रिसिएट हुई है, तो हमारा 1 अक्टूबर तक डेप्रिसिएशन काउंट होगा। 1 अक्टूबर तक कितने महीने हो गए? 6 months. 6 months। तो 6 मंथ का डेप्रिसिएशन लगाएंगे पहले हम 32,400 पे, ठीक है? कितना आएगा? 1,620. 1,620। Who give the answer? Ranoma? Yes, ma'am. Yes, 1,620। 32,400 का हमने 10% निकाला 6 मंथ का। ओके, 10% निकाला 6 मंथ का, तो 10% आया 6 मंथ का कितना? That will be 1620, राइट? नाउ अब इस डेप्रिसिएशन को हम इसमें से माइनस करेंगे। 32,400 माइनस 16,1620 कितना आता है? 32,400 माइनस 1620 करिए जल्दी से। 30,780. कितना आया? 30,780. 30,780। नाउ 30,780 आया। अब इसको हमने बेचा कितने का है? 12,000। 12,000. 12,000 भी इसमें से माइनस कर दीजिए। कितना आ गया? 18,780. 18,780। यानी एक्चुअल लॉस हमें कितना हुआ? 18,780 का। अगेन आई एम रिपीटिंग, हमने 32,400 की मशीनरी को, जिसकी वैल्यू करंट में इन 2011 इट वाज करंट वैल्यू ऑफ द मशीनरी वाज 32,400। ओके, दैट वाज ऑन 32,400। और हम मशीनरी बेच कब रहे हैं? सेल कर रहे हैं 1 अक्टूबर को। तो 1 अक्टूबर तक भी हमारी मशीनरी डेप्रिसिएट हुई है, वो डेप्रिसिएशन निकालेंगे पहले।
उसको उसमें से हमने डिडक्ट किया. 1620 वी हैव डिडक्टेड. सो फिर डिडक्ट करने के बाद क्या आया? 30,780. अब इस मशीनरी को हमने सेल किया है 12,000 में, तो कितना लॉस हुआ? 18,780. राइट? ये 18,780 आपका हो गया लॉस. तो इसे लिखते हैं बाय स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस. बाय स्टेटमेंट $18,780. ये चीज सबको समझ में आ गई कि कैसे निकाला? बोलिए. हेलो. यस मैम. ओके. सो अब हम क्या करेंगे? ये तो हमारा कवर हो गया बाय स्टेटमेंट, ये 1 अक्टूबर को. ओके. नाउ अगर उसमें अब ये कह रहा है कि सेम ईयर में एक फ्रेश मशीनरी खरीदी गई है 64,000 की अगेन. ओके. सो फ्रेश मशीनरी अगेन खरीदी गई है 64,000 की, तो हम उसको क्या करेंगे? यहां पे तो ये हो गया. अब 17,100 ये बचा हुआ है, और एक मशीन और खरीदी गई है कितने की? 64,000 की. ठीक है. तो यहां लिखेंगे कहां पे? 1 अक्टूबर को. तो 1 अक्टूबर टू बैंक. ओके. 1 अक्टूबर को एक और मशीन खरीदी गई है 64,000 की. तो टू बैंक ऑन 1 अक्टूबर 64,000. अब हमें किस पे डेप्रिसिएशन लगाना है? 17,100 पे एंड 64,000 पे. सो 17,100 1 अप्रैल को था, तो इस पे डेप्रिसिएशन लगेगा, आएगा 1710. ओके. एंड 64,000 पे 10% डेप्रिसिएशन लगेगा और 6 मंथ का, क्योंकि अगेन वो मशीनरी 1 अक्टूबर को परचेज की जा रही है. ओके. तो डेप्रिसिएशन आएगा देखिए निकाल के, यही आ रहा है. Okay. Now we will take out the balance and then we'll get the answer. Okay. टोटल कर दीजिए. Yes. We have taken out the balance. We have taken out the depreciation. 17,100. That will be 710. 1,710 on 64,000 6 month. That will be 3,200. Afterward, from 17,100, we will deduct 1,710. Then we'll get 15,390. And from 64,000, we will deduct 3,200. Then we'll get 60,800. Okay. Now this will be transferred to the next year, and we have to calculate the depreciation as same we have calculated here, because we have to prepare it of 4 years till 2013.
Okay, 31st March 2013. So you have to take out the depreciation of the next year and tell me. Okay, complete this question and send me. As the meeting is going to get over, as students, you have to complete this question. The next year 2013, you have to complete and tell me. Okay, send me the answer. Have you understood this? Please tell me. समझ में आ गया? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay then. Complete this question and send me.